Helo a chroeso i fideo 2 am gynfoneiriau. En este video vamos a ver dos gynfoneiriau más. ¿Cuáles son? Gwrandwch a gwyliwch. Fys di yn Pwnta Tombo, do? Do. A welys ti'r Pengliniaid, do? Do. A welys ti'r Morfilod? Ym Mhorth Madryn, do? Na, dda welys i ddim o'r Morfilod. O. Fys di ym Mhenninsula Baldes hefyd, do? Na, do. O, bechod. Fys di yn y Dyffryn, do? Do. Fys di yn y Dice hefyd? Na, do. Yn ystod y quarantine, oedd popeth wedi cau yn doedd. Roedd pawb yn aros adra, doedd. Roedd hi'n braf ar y traeth ym Mhlasiawn, doedd. A roedd yr amgueddfa yn Rhelew yn ddiddorol, doedd. A roedd hi'n ddiddorol gweld cymaint o adar gwahanol, doedd? Do a doedd. Dos confoneria que usamos en el pasado. Do usamos en el pasado simple, el pretérito. Welais ti'r pengliniaid, do? O, welais ti'r pengliniaid, do? Fues di ym Mhwnta Tombo, do? Da ni'n mynd i edrych ar do, primero. Una frase afirmativa. Welais ti'r pengliniaid? Agregamos el cynfonair. Welais ti'r pengliniaid, do? Do. Welais i'r pengliniaid. O, na, do. Welais i ddim o'r pengliniaid. Nes ti brynu llefrith, do? Do, nes i brynu llefrith. Fes ti ym Mhwnta Tombo, do? Do, fues i ym Mhwnta Tombo. Gollodd o ei fam llynedd, do? Do, bechod. Gawson ni amser da, do? Do, gawson ni amser da. Gwerthon o'r tŷ yn gyflym, do? Do, gwerthon o'r tŷ yn gyflym. Ven que acá no es solo la primera persona, pero todas las personas en el pasado simple. Para responder usamos do y nado. Y doedd. Doedd también es pasado, pero es el imperfecto. Roedd popeth wedi cau, doedd. Roedd yr amgueddfa yn ddiddorol, doedd. Doedd usamos con roedd, el patrón del imperfecto en el pasado. En este caso, tercera persona singular. Vamos a ver más ejemplos. Roedd hi'n braf ar y traeth. Una frase afirmativa. Agregamos el cynfonair. Roedd hi'n braf ar y traeth, doedd. Doedd viene del cynfonair más largo, completo. Oni doedd hi. Roedd popeth wedi cau, doedd. Roedd o'n hwyr iawn, doedd. Oedd. Roedd o wedi dychryn, doedd. Oedd. Roedd o wedi dychryn. Roedd y ffilm yn sâl, doedd. Oedd. Roedd hi'n ofnadwy. Roedd hi'n noson wych, doedd. Oedd. Roedd yr arholiad yn anodd, doedd. Wel, oedd, dipyn bach. Respondemos con oedd
y nag oedd. Ahora vos. ¿Cuál es el canfonair que va al final de estas frases? Welais ti'r gêm, do? Do, welais i'r gêm. O, roedd hi'n hyfryd ar y traeth, doedd? Oedd, roedd hi'n fendigedig. Wnaethon nhw golli, do. Do, wnaethon nhw golli. Ges ti dy dalu, do? Na, do, ches i ddim o'n halu. Roedd o'n flin iawn, doedd? Oedd. ¿Qué pasa si cambiamos la frase en el imperfecto al negativo? Por ejemplo, doedd o ddim yn ddiddorol iawn. ¿Qué agregamos al final entonces? Agregamos el negativo. Nag oedd. Doedd o ddim yn ddiddorol iawn, nag oedd? Nag oedd. Doedd Ceri ddim yn edrych yn dda heddiw, nag oedd? Nag oedd. Doedd hi ddim yn edrych yn hapus iawn. Doedd hi ddim eisiau dod, nag oedd? Nag oedd. Doedd y siop ddim ar agor, nag oedd? Nag oedd. Roedd o wedi cau. Oedd a nag oedd como respuestas. Doedd y roedd forman parte del imperfecto. Acá algunos otros canfoneiriau en el imperfecto. Roeddwn i'n sâl. Roeddwn i'n sâl, doeddwn. Roeddet ti'n lwcus. Roeddet ti'n lwcus, doeddet. Roedden ni wedi blino. Roedden ni wedi blino, doedden. Roedd y plant yn wych. Roedd y plant yn wych, doedden. Roedden nhw'n hapus. O, roedden nhw'n hapus, doedden. La primera persona roeddwn i se escucha a veces en su forma corta. Roni. Roni'n sâl. Roni'n sâl, Don. Wyt ti'n gallu ysgrifennu brawddegau gyda doedd neu do? Escríbelas en los comentarios debajo. Tip. Si no saben cómo usar los canfoneiriau todavía, es una muy buena idea escuchar cosas en inglés, radio, televisión, música, a ver si escuchan los canfoneiriau. Gwych. Diolch yn fawr. Tan tro nesa.